Kaselehlie maing ko. Mwohn mehkoaros, kapinga kalahngan en Kauno pwehki ansou mwahu, pwehki program wet ah pahn patoh nan wehwe. Ahi tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen wahu pahn kupwuren Erek Soko en Pohnpei. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, lapalap keidi teikan nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh kesempwalki mehlel riei souleng kan koaros nan Pohnpei, maslikin Pohnpei, oh pil koaros me pahn iang tungoalenki ansou mwahu en iang karonge Protestant Hour en menseng wet, Senweri 17, 2021. Mwohn patohla kumwail ketin kupwure pwe I en patohwan welian kitail nan ehu pak sawas de loulou. Oh Koht Samatail Sohpeidi Lapalap, komwi me Koht ieias, me sapwellimaniki manaman oh ketin kakaun mehkoaros. Se kapingki marain kapw menseng wet, oh ar ketin mweidohng kit sen iang patohng komwi rahn kapw wet. Se peki sapwellimahr manaman en Ngehn Sarawi en poahsoane mohngiong koaros me pahn kak iang karonge rong sapwellimahr mahsen kapai en menseng wet, oh pein Ngehn Sarawi en kasokehdi mahsen wet nan ehuehu mohngiong kan, pwe en kak sewese kaweid, kahluwa oh kakehlakahla at tungoal pwoson oh koapworopworki komwi. A ire pwukat me I patohwan sakarki ni mwaren at Koht Lapalap, Saman at Kaun oh at Sounkomour Sises Krais. Amen. Sapwellimatail wasahn kaweid en menseng wet pahn patohsang nan pwuken Samuel Keieu, irelaud 3, iretikitik 1 lel 10. Palien tohn pwuhk, 375, 376, nan Kadehde Mering. Oh iet me mahsanih: Eri kisin pwutak Samuel ahpw kin wie papah Kauno pahn kaweid en Ilai. Ni ahnsowo, mahsen sang rehn Kauno me malaulau mehlel, oh pil kaudiahl sang reh sohte kin kalap wiawi. Eri Ilai, ni ah kereniongehr maskunla, pwohng ehu e ahpw memeir nan ah pere, a Samuel wie memeir nan mwoahl sarawio, wasa sapwellimen Koht kohpwahn inowo mihmi ie. Nin sohrahn, nin doken lampo wie nkinkon, Kauno ahpw malipe Samuel. A Samuel patohwan sapeng, Iet ngehi maing. E ahpw tangala rehn Ilai oh kalelapak, Komwi me keriau? Iet ngehi maing. Ilai ahpw sapeng katihtihki, I sohte eker uhk, pwurewei meirla. Samuel eri pwurala meirla. Kauno pil ketin pwurehng malipe Samuel. A kisin pwutako sohte ese me iei ih Kauno mwo, pwe Kauno sohte kin mahsanihong mahs. Ih me pwourdahte tangala rehn Ilai oh kalelapak, Komwi me keriau? Iet ngehi maing. Ilai sapeng, I sohte eker uhk samwa, pwurewei meirla. Kauno ahpw pil ketin malipe Samuel kesilipak. A e pwourdahte tangala rehn Ilai kalelapak, Komwi me keriau? Iet ngehi maing. Ilai eri tehkada me Kauno me ketin malimalipe kisin pwutako. Ih eri ndaiong, Pwurewei meirla, oh ma mie mehmen pwurehng eker uhk, a ke sapeng patohwan, Maing Kaun, komw ketin mahsen, pwe sapwellimomwi ladu wet patohwan rongorong. Samuel eri pwurala meirla. Kauno eri ketido oh ketilima, oh pil pwurehng malipe duwehte ni tapio, Samuel, Samuel. Samuel patohwan sapeng, Maing, komw ketin mahsen, pwe sapwellimomwi ladu patohwan rongorong. A iei mahsen en Koht ong kitail menseng kapw wet met. Sapwellimatail oaralap en menseng wet katihtihki Kauno ketin malipe Samuel. Kauno ketin malipe Samuel. Parakapw maing ko, I men patohwan luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail Protestant Hour en menseng wet. Oh ngehi sapwellimamwail wahnpoaron Nolan Senior Charlie, me pahn song en patohwanda ahi tungoal papahn oh sawas nan sapwellimatail mahsen kesempwal en menseng wet. Pwurehng kapwurehiong sapwellimatail oaralapo katihtihki Kauno ketin malipe Samuel. Ih kisin serio met me ah tungoal nohno Ana kin wie pekipeki rehn Kauno ansou rairai, ni ansou kan me ih oh ah tungoal pwoud Elkena kin patohla nan Sailo pwe ira en kin wia ara tungoal meirong. Ana kin ngidingidki ansou koaros pekipeki rehn Kauno, Kauno en kak ketikihong ah tungoal emen seri. Ihte kisin serio met me ah tungoal nohno inoukihong Kauno, me ma Kauno pahn ketin kupwurehki emen ah tungoal seri, a serio e pahn kapwurehla nan tehnpesen Kauno oh pahn papah Kauno erein ah tungoal mour. Kisin pwutak Samuel wisikilangehr nan Sailo, ele ni ansou me sounpar 3 samwa. Ana kapwaiada ah tungoal inou ong Kauno, kapwurehla serio nan tehnpas sarawio nin duwen me inoukihong Kauno. Sansal me ih ansou me Ilai wiewia soukohp oh apwahpwalih tehnpas sarawio. Sapwellimatail oaralap katihtihki Kauno ketin malipe Samuel. E lelehr ansou me Kauno ketin anahnehier kisin pwutak Samuel. Kauno anahnehier sapwellime doadoahk. Kauno mwahngiher me kisin pwutak Samuel ah tungoal kaunopada itarehr en kak pah kupwuren Kauno oh doadoahk ong Kauno. Nan ieias wet, koasoandi wet, pali riau kitail uhdahn pahn sapwellimaniki. Ni ansou me malipilip ehu pahn wiawi, de luhk ehu pahn wiawi, pali riau uhdahn kin mie. Pali keieu, ih me ketikihda malipilipo, de ih me ketikihda luhko. Pali keriau, ihs me malipilipo doke, de ih me pahn ale luhko. Maing ko, ih me kaunopada luhk wet, e kin koasoanehdi sang nan kupwuro, sang nan sapwellime mohngiong. Ahpw dahme kesempwal ong ih me pahn ale luhk wet? Dahme ah tungoal koasoandi? Dahme ah tungoal pasapeng? Nan mahsen wet kitail mwahngih Kauno ketin malipe Samuel. Oh pasapeng en Samuel me sansal. Iet ngehi maing, komw ketin mahsen pwe sapwellimomwi ladu wie rongorong. Malipilip tohto sansal nan Pwuhk Sarawi. Ehu me kitail kak mwahngih me wiawiong Aiseia, me sansal nan Aiseia irelaud 6, iretikitik 8b. Wasao e sansalohng kitail kupwuren Kauno ong Aiseia. Dahme ahn Aiseia tungoal pasapeng? Iet ngehi maing, komw ketin pwareneiehla. Eri ahi men peki rehtail rahnwet, kitail en kupwukupwuromwahu pasapeng en kisin pwutak Samuel ong malipilip me Koht ketin wiahiong. Iet ngehi maing, komw ketin mahsen pwe sapwellimomwi ladu wie rongorong. Kauno ketin mwahngiher emenemen kitail sangete ni atail ipwidi lel rahnwet. Oh Kauno pil ketin koasoanehdiong kitailehr pwukoa kan. Ekei pwukoa ele sansal nan mwomwohdiso. Ekei pwukoa sansal nan government. Ekei pwukoa sansal nan tiahk. Ekei pwukoa sansal nan peneinei. Maing ko, pwukoa koaros me mie rahnwet, e wia pehkeren Kauno, malipilipen Kauno ong emenemen kitail. Dahme kesempwal nan pehker pwukat? Kupwuratail. Dahme kitail kaunopada, kitail pahn kak sapengki sapwellimen Kauno malipilip. Kitail kaunopadahr kitail en duwehte Samuel, de kitail kaunopadahr kitail en duwehte Aiseia, de kitail pahn duwehte Nanmwarki Sohl, me lamalama pwehki ah wia nanmwarki, oh ah kaluwehdi wehi tohto, e ahneki manaman ong pein ih. Tamataman, Kauno ketin soikala Nanmwarki Sohl pwehki sapai. Kitail en duwehte Sosua, me pein kadehdehiong mehn Israel, eri kumwail pilada rahnwet ihs me kumwail pahn papah. A ngehi oh ahi tungoal peneinei se pahn papah Kauno. Eri rahnwet, pwehki pahr kapw, kitail ketila mwowe kaunopada kupwuratail ong dahme konehng kitail en kak sapengki Kauno nan malipilip de luhk me kohwong emenemen kitail. Kitail en duwehte Samuel me patohwan, iet ngehi maing, komw ketin mahsen oh sapwellimomwi ladu wie rongorong. Kalahngan en Kauno pwehki mahsen wet, kalahngan en kupwur koaros, peki Ngehn Sarawi en kak ketin kalaude mahsen wet, kasukehdi nan ehuehu kupwur, kitail koaros en kak seiloakwei nan pahr 2021, oh kapwaiada pehker de malipilipen Kauno ong emenemen kitail.